Ada telinga seorang perempuan yang hampir aja hancur setelah kemasukan lalat. Karena lalat jenis ini tuh punya larva yang dijuluki dengan pemakan jaringan manusia. Beda dengan larva jenis lalat yang lain yang biasanya makan jaringan rusak, larva ini tuh memakan jaringan yang masih hidup. Teman-teman, kasus ini lagi-lagi mengingatkan kita tentang pentingnya kewaspadaan terutama kalau kita berkunjung ke tempat-tempat yang baru. Halo, saya Dr. Stefani. Saya seorang dokter spesialis forensik dan medico legal, dan saya belajar dari yang mati. Ada jenis lalat yang larva atau belatungnya itu memakan jaringan hidup, bukan jaringan rusak seperti lalat biasa. Dan lalat ini dianggap sebagai salah satu jenis parasit yang bahaya, dan ini adalah salah satu contoh kasusnya. Ada seorang perempuan usianya baru 27 tahun, namanya Rochelle Harris. Dia sedang berlibur ke Peru bersama dengan pacarnya. Ketika lagi jalan-jalan di kawasan terbuka, lihat pemandangan, tiba-tiba aja Rochelle melihat ada sekumpulan lalat. Dan salah satu lalat itu masuk ke dalam telinganya. Rochelle kemudian mencoba mengeluarkan lalat itu, dan kemudian lalatnya keluar dianggap masalahnya sudah beres. Nah, ternyata masalahnya baru aja akan dimulai. Ketika liburan selesai di perjalanan pulang, Rochelle mulai merasakan ada keanehan. Dia awalnya ngerasa ada sakit di bagian kepala dan sakitnya tuh agak lain, sampai menjalar ke salah satu sisi wajahnya. Nah, tiba-tiba aja nih, menjalar juga ke area rahang dan juga bagian pelipis di kepalanya. Dan Rochelle juga mulai mendengar suara-suara yang aneh, kayak suara garukan halus di dalam salah satu telinganya. Dan makin lama gejalanya tuh makin parah. Dan suatu hari dia bangun kelihatan nih di bantalnya ada cairan berbau busuk. Warnanya tuh coklat agak kemerahan. Dan cairan itu keluar dari telinganya. Rasa sakit di telinganya juga semakin parah dan sampai membuat Rochelle gak bisa tidur sama sekali. Selain ngerasa nyeri, Rochelle juga merasa suara garukan-garukan dalam telinganya itu semakin parah dan kayak semakin banyak. Seakan-akan nih ada benda hidup yang memakan jaringan di dalam telinganya. Rochelle mulai mengalami ketakutan gara-gara suaranya itu dan juga sensasi asing di telinganya. Kayak ada yang bergerak. Akhirnya Rochelle pun pergi ke dokter bersama dengan ibunya. Dia pergi ke Royal Derby Hospital. Waktu pemeriksaan awal itu dokter mengira Rochelle terkena infeksi telinga biasa. Dikasihlah obat tetes antibiotik. Tapi setelah diterapi dengan antibiotik, gejalanya sama sekali nggak membaik. Dokter kemudian melakukan pemeriksaan lebih dalam menggunakan alat namanya otoskop. Alat khusus untuk melihat telinga bagian dalam. Nah, katanya Rochelle nih, waktu itu wajahnya dokter berubah, kelihatan kaget dan agak takut. Dan dokter bilang dengan nada serius. Waktu itu kan Rochelle diantar sama ibunya nih. Dia bilang ke ibunya Rochelle, "Bu, saya boleh bicara berdua aja dengan anaknya." Ibu Rochelle saking paniknya dia mohon ke dokter. Dia bilang, "Dokter kasih tahu aja ke saya ada apa. Gak usah ada yang ditutup-tutupi." Dan saat itulah dokter bilang, "Bu Rochelle, di dalam telinga Anda ada banyak sekali belatung pemakan jaringan manusia." Rochelle langsung menangis, dia ketakutan, dia panik luar biasa. Karena ternyata dokter tuh ngelihat ada lubang berukuran sekitar 12 mm, ya sekitar 1,2 cm di jaringan telinga bagian dalamnya Rochelle. Dokter juga menemukan nih, ada kerumunan belatung dalam telinganya Rochelle. Belatung yang masih aktif, masih bergerak-gerak makan jaringan telinganya Rochelle. Nah, itulah asal dari suara menggaruk di telinganya Rochelle tadi. Dan Rochelle bilang, itu adalah pengalaman paling mengerikan dalam hidupnya. Dia ketakutan kalau belatung itu memang makan jaringan hidup di telinganya, jangan-jangan sudah bisa sampai ke dalam jaringan otaknya. Kalau udah sampai nggak tahu deh apa jadinya si Rochelle ini. Dokter ngeliat ada sekitar 8 belatung dari lalat jenis Cochleomia homnivorax. Belatung ini beda dengan belatung lalat pada umumnya. Ukurannya lebih besar dan juga badannya lebih tebal. Belatungnya punya ciri khas nih, punya kait tajam di bagian ujung mulutnya. Tubuh belatung ini tuh penuh duri-duri yang susunannya menyerupai spiral. Makanya disebut juga dengan belatung sekrup.
Dan dokter ngeliatin makhluk itu masih dengan aktifnya menggerogoti jaringan telinga Rochelle selama berhari-hari. Jadi spesies jenis ini tuh umum ditemukan di wilayah subtropis seperti Amerika Selatan dan juga Amerika Tengah. Baru Rochelle teringat ya waktu dia liburan ke Peru bersama pacarnya. Waktu itu telinganya memang sempat kemasukan lalat. Tapi Rochelle ngira ketika lalatnya sudah bersedia keluarkan, masalahnya tuh udah beres. Tapi ternyata tuh lalat betina yang sempat bertelur dalam telinganya Rochelle. Dokter menjelaskan apa yang dialami Rochelle disebut sebagai miasis auricularis, infeksi parasit ekstrim pada bagian telinga. Tapi ini lebih mengerikan lagi, karena belatung lalat itu biasanya kan hanya memakan jaringan yang rusak. Sedangkan belatung lalat jenis ini memakan jaringan yang sehat. Kalau sampai nih mereka menggali telinga Rochelle sampai menembus ke cairan otak, udah pasti akan terjadi infeksi otak yang sangat serius. Bahkan Rochelle bisa sampai kehilangan nyawanya. Tapi untungnya waktu dokter melakukan pemeriksaan CT scan itu kelihatan belatungnya belum menembus struktur saraf, belum sampai ke dalam rongga kepala, dan juga gak melukai pembuluh manapun. Dokter pun mencoba melakukan pengangkatan belatung. Pertama dengan membilas telinganya Rochelle. Tapi ingat, belatung ini tubuhnya penuh dengan duri, sehingga seakan-akan bisa mengunci tubuhnya itu ke jaringan sekitar telinganya Rochelle. Dan belatung ini lebih buas daripada belatung biasa. Pergerakannya aktif dan punya kait tajam di bagian ujung mulutnya. Bisa dibilang belatung ini tertanam dalam jaringan. Dibilas berkali-kali sama sekali gak ada satupun yang keluar. Akhirnya dokter bilang, mau gak mau ini harus dioperasi. Dan dikhawatirkan masih banyak lagi belatung dalam telinganya Rochelle. Ketika operasi dilakukan, katanya nih, dokter mengeluarkan segumpalan belatung yang masih mengeliat-ngeliat. Akhirnya semua belatung pun berhasil dikeluarkan tanpa adanya komplikasi besar. Rongga telinganya Rochelle dibersihkan menggunakan larutan antiseptik untuk mencegah infeksi lanjutan. Rochelle juga diberikan antibiotik spektrum luas untuk mencegah infeksi. Nah teman-teman, yang namanya lalat spesies Cochleomia ini dikenal sebagai lalat yang paling berbahaya di dunia parasitologi. Namanya aja Cochleomia hominivorax, yang berarti si penyantap manusia. Kalau lalat ini bertelur, belatungnya itu adalah belatung pemakan jaringan hidup, baik di manusia ataupun hewan. Dan bayangin aja seekor lalat betina bisa bertelur sampai ratusan butir sekaligus. Dan itu terjadi sangat-sangat cepat. Dalam waktu 24 jam telur akan menetas dan belatung pemakan jaringan ini pun akhirnya mulai bermunculan. Selain itu, lalat jenis ini bertelur di jaringan yang terbuka atau rongga tubuh yang lembab. Telur yang menetas dengan sangat cepat dan belatung segera memakan jaringan hidup untuk mendapatkan nutrisi. Belatung ini punya enzim, namanya enzim proteolitik yang melunakkan jaringan manusia dengan kecepatan yang lumayan tinggi. Belatung ini akan sangat aktif menghancurkan jaringan lunak kayak kulit, lemak, otot, atau jaringan ikat. Setelah jaringannya hancur, tulang yang tadinya tertutup jaringan akan terbuka. Lama-kelamaan tulangnya infeksi dan kemudian hancur. Nah mulailah nih belatung akan membuat jalur di tulang yang utuh tadi. Pada kasus belatung lalat yang ada dalam telinga, sebenarnya bisa aja belatung ini menembus ke dalam rongga kepala melalui tulang bagian pelipis kita. Tapi untungnya pada kasus Rochelle, belatungnya tuh nggak sampai ke dalam rongga kepala. Karena kalau belatung lalat sampai masuk ke dalam rongga kepala, mereka akan memakan jaringan otak dengan sangat agresif. Karena kan nutrisinya banyak dan rasanya udah pasti enak banget. Nah, bisa terjadilah radang setelah ke otak atau bahkan radang jaringan otak yang bisa mengancam nyawanya Rochelle. Ya, Rochelle kemungkinan nggak selamat misalkan belatung tadi udah sampai ke dalam rongga otaknya. Rochelle ini kan tinggal di Inggris ya teman-teman. Sebenarnya kasus miasis auricularis ini tuh sangat jarang terjadi di daerah yang iklim dinginnya seperti Inggris. Biasanya orang terinfeksi ketika berada di daerah subtropis, contohnya Amerika Selatan. Misalkan nih kita pergi di daerah endemis, maka pertama, pastikan misalkan ada luka di tubuh, tutup dengan kasa atau plester. Yang kedua, pastikan lukanya selalu kita tutup dan bersihkan dengan antiseptik supaya lalat nggak tertarik untuk hinggap di situ, apalagi sampai bertelur. Dan juga gunakan pakaian yang melindungi tubuh kita, kayak baju lengan panjang, celana panjang, atau kalau perlu pakai kaos kaki. Dan selalu jaga kebersihan tubuh supaya lalat nggak tertarik dengan bau badan kita.
Intinya jangan males mandi. Periksa tubuh secara rutin terutama kalau ada luka, rasa nyeri atau ada sensasi bergerak di kulit kita. Karena di fasilitas kesehatan sekalipun teman-teman pemeriksaan rutin sering banget gagal mendeteksi belatung di tahap awal. Mungkin teman-teman pernah dengar ada cara penanganan serangga di telinga dengan memasukkan minyak kayak parafin, petroleum jelly, atau mineral oil. Diharapkan nih, serangga di telinga bisa keluar karena kekurangan oksigen, jadi serangganya keluar dengan sendirinya. Tapi sayangnya enggak dengan belatung dari lalat jenis ini. Namanya aja belatung sekrup. Punya kait di bagian mulut dan di seluruh tubuhnya itu ada duri yang berbentuk spiral. Membuat belatung ini nggak gampang melepas jaringan. Apalagi nih, durinya itu menghadap keluar. Jadi kalaupun dibilas pasti akan nyangkut di jaringan telinganya kita. Pada kasus luka yang dalam, belatung lalat yang banyak atau misalkan ada jaringan rusak, itu membuat minyak, petroleum jelly nggak berfungsi sama sekali. Apalagi kalau belatung sudah semakin berkembang biak. Kalau belatung ada yang mati tapi tetap nggak keluar, malah beresiko terjadi infeksi yang lebih parah. Nah, yang paling takutkan nih, kalau belatung terus menggerogoti telinga bagian dalam, sampai ke pembuluh terjadilah nih kebocoran cairan tubuh yang serius dan mengancam nyawa. Atau misalkan belatungnya masuk lebih dalam dan membuat kerusakan jaringan yang lebih banyak lagi. Pada kasus semacam ini, pengobatan yang paling efektif adalah bedah atau operasi. Karena mau nggak mau semua belatung harus dikeluarkan satu persatu, nggak ada satu pun yang boleh ketinggalan. Dan jaringan rusak harus dibersihkan sampai nggak tersisa sama sekali. Selain itu harus dikasih juga antibiotik untuk mencegah infeksi gara-gara bakteri. Dan yang nggak kalah penting adalah dukungan untuk pasien secara psikologis. Karena pasien udah pasti akan ngerasa sangat trauma. Rochelle bilang, infeksi belatung di telinganya adalah pengalaman paling mengerikan yang pernah dia alami. Dan apa yang Rochelle alami bisa dijadikan pembelajaran untuk tetap waspada. Kalau kita liburan ke tempat baru, ada baiknya kita tahu tentang penyakit apa yang sering ada di sana. Karena ingat, mencegah lebih baik daripada mengobati. Nah teman-teman, tadi Rochelle udah bilang dia mengalami trauma yang sangat berat. Dia ketakutan, dia tuh seakan-akan setelah sembuh pun kadang-kadang masih bisa mendengar suara garukan-garukan di telinganya. Kayak tersugesti jangan-jangan belatungnya masih ada, ngerasa ada yang bergerak di telinganya. Tapi Rochelle akhirnya memutuskan nih untuk mengalihkan traumanya menjadi bahan untuk edukasi. Dia bagikan pengalaman ini dalam dokumenter internasional di Discovery Channel. Judulnya Bugs, Bites, and Parasites. Nah, buat teman-teman yang fobia serangga atau gampang merasa terganggu, saya sarankan jangan menonton dokumen ini daripada merasa takut atau gak nyaman. Tapi kalau teman-teman kuat, dokumenter ini sebenarnya lumayan menarik, seru, karena bisa meningkatkan kesadaran tentang penyakit-penyakit misterius yang masih belum banyak terjadi di sekitar kita. Apalagi nih, yang namanya alam akan terus-menerus berubah. Setiap makhluk hidup akan beradaptasi dengan lingkungannya, mulai dari manusia sampai serangga kecil. Setelah menonton video ini teman-teman jangan lupa ya, cek bagian tubuh kita yang selama ini nggak terlalu kita perhatikan. Rongga telinga, rongga hidung, atau jangan-jangan bagian lipatan-lipatan kulit. Karena kita nggak tahu ya, siapa tahu aja ada sesuatu yang sedang diam-diam tumbuh di sana. Teman-teman, tubuh kita tuh sering banget memberi sinyal kalau ada dalam bahaya. Semakin cepat kita sadar, semakin besar peluang kita untuk mencegah kerusakan yang lebih besar buat terjadi. Ingat untuk selalu jaga kebersihan dan rawat tubuh kita. Perhatian ke tubuh kita dan kesadaran terhadap lingkungan bisa melindungi kita dari hal-hal yang buruk.